fusó. Ek góror mazé sairজন fañsজন fua táiye zodi Allar rastar mazé en thaimor mazé, ze thaimor mazé kafer ókkole tamam Arkanore giri félai, ze thaimor mazé mor muhtaram dustó, aijjó foijjonto zodi añára nizor fuain ókkolore, nizor bafma ókkolore jihadolla toiyar gorí no faijjó de óile, añárattú aré bodkismot manúic ar no tákibo. Ze somot Arkanot ulamaye keram ókkole, ze somot ulamaye keram ókkole awaz dibo, e somot añára beggún deri, incállah, incállah. Naraye takbir! Sabilillah, sabilillah! Al jihad, al jihad! Naraye takbir! Naraye takbir! Incállah, incállah, summa incállah, ar beci deri nai. Arkanor ulamaye ókkole jihador dóijje, incállah, summa incállah, Arkanot tákte ar beci deri no laibo. Ulamaye keram ókkol uddí somor mazé Arkanor mehénnot ókkol gorí, incállah. Naraye takbir! Naraye takbir! Allahu Akbar! Al jihad, al jihad! Sabilillah, sabilillah! Naraye takbir! Naraye takbir! Allah tabaraka wa taala añára beggúnore sóiyi gán buzíbolla toufik nosib formok. Ar 10 minit anik huzur aite aite. Añára fottí ekzone zani jihad gorá foribó de yián. E hotágan honíkkaye nohó, aññí honó wazor mazé honó alemottú no hoiyé fúni. Yián óilde honó decor mazé jihad goríbolla, honó decor mazé jihad goríbolla agottún sairgán sizore e koum ókkole manúic unottún bojabori gorón nan wajib, wajib. Hotágin beci guruttor sáte fúni añára. Honó decor mazé jihad goríbar agottún sairgán amol zodi honó manúic ókkole no goré, ene zodi jihadot lammé de óile manúic íbar jihad no óibo, sontaras óibo de manúic íba. Héyal goijjó, muktosor cómo, huzur aite aite. Hoitó saidde, ze zagar mazé jihad gorá foré, zaga yíanottún sairgán ciz agottú gorí féla foribó. Hoówan? Sairgán. Ekkán nam óilde edad, arekkán nam óilde dawot, arekkán nam óilde rebat, arekkán óilde ketal fi sabilillah. Ene cóbdo hísabe aññí tofsil no goijjúm, Allah mouka zodi honódin de, incállah goijjúm. Ente ekkán óilde muktosor babe edad. Edad mani toiyari gorá. Edad mani ki gorá? Añára fottí ekzone jihador jozba fúille, ene loli zaito sai añára. Nehiye heye. Fottí ek gorottún, fottí uggúa maincóttun, en honó Arkanot, en honó kemor mazé gór nái, ze góror mazé fañsti gól, duti gól, etti gól cónna nái, en honó gór asé na? Yáte en no, jihador waz fúille jobba zagói de, zaiyum bóle hariya, kile zodde, ale, hore zodde re, kala boita aijjon niki? Ye kar nam he edad. Ze koume edad no goré, e koume jihad no goríbo. Jihad zengila foros, edad ó en foros. Edad mani toiyari gorá. Ki gorá? Añárattú toiyari asé na? Allahu Akbar. Allah tabaraka wa taala special Kurane Karimor ayat, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم." Allah formade, musolman, jihador fozilot tui jihadot no zais, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Zattú zeddúr sombol asé, heddúr toiyari goró, toiyari goró, Allah formade. E ayator tofsiror mazé Allah Rosul formade, "ألا إن القوة الرمي، ألا إن القوة الرمي." Rosul formade, edad ka maana tir andazi sikhna hai. Edad mani tir mara cíkon. Iya tir mara asé na? Iya ki? Guli mara cíka. Hozone zano? Ére za kitta? Kalahati? Kalahati? Hozone zanos? Há? Toiyari no gorí hore zati hoijje? Ei sobe mor muhtaram dustó, ek lombor edad. Edad asé dui kisim. Huzur aite aite céc gorí félaiye. Ek asé edade imani, ar ek asé edade maddi. Edade imani ka maana, one zettót mazé jihadot zaiba, jihadot zaite hare mara foribó. Hontarare tuñí mukabela gorí faribá de, hontarare mari faribá de, kengori mari faribá de, hotúnot mari faribá de. Ín beggín cíka de jihador elóm. Nomás sára, nomásor foroz no zanos, nomásor wajib no zanos, nomás foitto giyós, nomás óibo na? Óibo, no hoito. Te ze, nomás zodi no foitto gele, jihadot toiyari gorí, bok bok hái jihadot zaibolla ki gorí sódde? Fet bore bore hái, foicá gún zomai ri, kessú toiyari nái. Hé dóro jihadot zaito sódde. Ei hísabe mor muhtaram dustó, ek lombor toiyari, en toile madai imani ka mana, onottún jihador elóm zana foribó. Ó Allah, jihador elóm beci beci dorkar. Onora beggúne zano, ei Hamasor maze, Hamasor maze onora Gazzar mujahed ókkole ze somot maze Israil loi hamla gorer, onora video ólor maze faiyó, añí onora ekkán muktasor sura gorí hotá giyán dahá didde, ze somot maze ek Gazzar fóuze, ze somot maze Israilor ekkán góror maze hamla goríbolla buli goille, hamla goitto goille de re, mor muhtaram buzurg dustó, e zaga yíanor maze uggúa maiyafua ar uggúa juwan maiyafua, uggúa ma. Tabaraka wa taala duniyar maze dehá zaiyé de, Rosulor torika mutabek Allar order ore añára manibólla. Ei hísabe mor muhtaram buzurg dustó, nobir usuwar bútottún, Rosul Islamor ahlakor bútottún, Rosul Islamor sunnot ólor bútottún, añára fottí ek musolman óle, fottí ekkán Rosulor sunnotore manibólla razi, fottí ekkán sunnotore manibólla toiyar, ekkán sunnot ummote Muhammodiyattún aij foijjonto ári giyói, ziyán óilde jihador sunnot. Subhanallah. Kiyór sunnot? Jihador sunnot. Allar nobi jonabe Rosule Akram sallallahu alaihi wasallam emon nobi, ze nobi mosjidot gile kútbar amir, ze nobi jihadot gile amir, ze nobi toboligot gile toboligor amir, ze nobi górot tákile góror zimmadar, fottí ekkán zimmadarir ahlak cíkaiyé de íba óilde jonabe Rosule Akram sallallahu alaihi wasallam. Ze Rosulottún honó ciz bad no accíl, fottí ekkán ummotore cúni cúni cíkaiyé de íba óilde Allar nobi jonabe Rosule Akram sallallahu alaihi wasallam. Ei hísabe mor muhtaram buzurg dustó, aziya ummot ze honó zagat musolman hoite ze honó zagat aziya dóngcor fótor maze, zulumor maze cíkar óiye de ekmatro haron, añára nobir fottí ekkán sunnotore manibólla toiyar, ekkán sunnotore manibólla toiyar nái, ziyánor nam jihad fi sabilillah. Jihad fi sabilillah. Ei hísabe mor muhtaram dustó, jihad fi sabilillah, yián aziya notunor amol no, yián Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar lóti ekkán amol, soli aiyér de ekkán amol, ze amol aziya añára ummot ókkole noiya amol buli boi tákir. Hádise pakor maze Allar nobi jonabe Rosule Akram sallallahu alaihi wasallame formar, الجهاد ماض مذ بعثني الله تعالى إلى أن يقاتل آخر هذه الأمة الدجال. Allar nobi jonabe Rosule Akram sallallahu alaihi wasallam formadde, jihad yián óilde en boro amol, en dami amol, ze dami amol niki Rosule formadde, añáre Allah tabaraka wa taala zeéttu lóti nobi banaiyóre duniyar maze de foraiyé, híya lótiyóre Hozrot Isa alaihissalame Dojjalore kotol gora foijjonto, yáni kiyamotor aggandi foijjonto Allah tabaraka wa taala jihador amolore baki rakibo. لا يبطله جور جائر ولا عدل عادل. Allar nobi formadde, ze jihador amolore, ze jihador amolore honó uggwá adol insaf badcakaror insaf kariye, honó uggwá zulumkaror zulumor badcá zulume jihad yiánore duniyattún roddo bodol, duniyattún mitai no faribo. Jihad zodi añára mitaito sai, Allah tabaraka wa taala jihadore honotte no mitaibo, jihad yián duniyat oboicco baki rakibo, oboicco baki rakibo. Añára zodi jihador amol baki no raki, añárar foribotte Allah tabaraka wa taala ar uggwá koumore foida goriyóre Allah jihador amol yiánore baki rakibo. Ei hísabe mor muhtaram buzurg dustó, añára fottí ekzone Rosulor ze sunnot añára fissá gorí diba lagi, ze sunnot añára torok gorí diba lagi, e sunnot yiánore fottí ekzone amolot aníbolla incállah toiyar así né? Toiyar né? Át tuli sai incállah. Allah tabaraka wallah, tui Arkanor musolmanore ze jihad, ze sunnot Allah ummote Muhammodiyare diba laiye, hé ummotore Allah jihadolla kobul gorílo, Allah tui kobul gorílo, amin ya rabbal alamin. Ei hísabe mor muhtaram dustó, Allah tabaraka wa taala Kurane Korimor maze 6666 gó ayat nazil goijjé. 6666 gó ayat ólor bútottún mor muhtaram dustó, 500 ottú aré óuror ayat Allah tabaraka wa taala jihador ayat nazil goijjé. Zedún ayat Allah nomazor somporke nazil no goré, zedún ayat Allah ruzar somporke nazil no goré, zedún ayat Allah zakator somporke nazil no goré, hédún ayat Allah tabaraka wa taala jihador somporke nazil goijjé. Mor muhtaram dustó, jihad to diyan eto boro amol, eto boro amol, ze amolor maze mor muhtaram dustó, fukahaye keram ókkole kitabor maze lekédde, nomaz ziyán asé, nomaz ziyán asé, yiánore koza goríbare jihador maze, nomazore koza goríbare jihador maze, ruzare koza goríbare jihador maze. Ei hísabe jihad eto boro amol, ze amolor maze nomaz koza goríbare, ze amolor maze ruzare koza goríbare, héto boro amol óilde jihad. Hadise pakor maze asé, Gozwaye Khondokor maze mor muhtaram dustó, Khondokor zuddor maze sahaba keram ólore zettót maze mor muhtaram dustó, Mokkar kafer ókkole saidattún giri felail. Muktosor cómot, muktosor hotá. Sahaba keram ókkole mor muhtaram dustó, saidattún Khondok kúri felail. Hozrot Salman Farisi rodiyallahu taala anhur mocuwara loiyóre saidattún goido kúri felail. E goido kúlor zoriya Allar Rosul Islam ek din asóror nomaz fori no fare. Koza ói giyé goi. Allar Rosul Islam formadde, "ملأ الله قبورهم وبيوتهم وهم شاغلون عن صلاة الوسطى." Allar Rosul formadde, ze kuffarore, añí Rosulore asóror nomazore koza goijjé, Allah tarar górore, tarar koborore jahannamor oin di furai dibo bóle, nauzubillah. Hé hísabe mor muhtaram dustó, jihad eto boro amol, ze amolot nomaz koza gorí fare, ze amolot ruza koza gorí fare. Hé hísabe mor muhtaram dustó, zengilla zedún ayat Allah tabaraka wa taala jihador somporke nazil goijjé, hédún oinno forozor somporke Allah nazil no goré. Enor dóile Allah tabaraka wa taala oinno zeto amol ól asé, fottí ekkán ejmalan Kuran Córif ot boyan goijjé. Zemon ruzar hotá boyan goijjé, nomazor hotá boyan goijjé, Allah tabaraka wa taala ruzar somporke formaiyé, "كتب عليكم الصيام", tuáñrar uore ruzare foroz goijjé. Ruza hoóñtte foroz goijjé de, hoóñtte adai goríbo de, hotún ollóti adai goríbo de, Allah Kuranor maze special bábe tofsil uore boyan no goré. Héngilla "وأقيموا الصلاة", tuáñra nomazore adai goró, nomaz ho rakat adai gorá foribó de, zuhuror nomaz ho rakat, asóror nomaz ho rakat, tofsil uore Allah boyan no goré. على هذا القياس, zeto ahkam ól asé, fottí ekkán ahkam óle ejmalan boyan goijjé, muktosor gorí boyan goijjé. Jihad ziyán asé yiánore Allah tabaraka wa taala cúruttu lóti céc foijjonto tofsil uore boyan goijjé, yiánor amolor nam óilde jihad. Ze jihadore Allah tabaraka wa taala tofsil uore, tofsil uore boyan goijjé Allah tabaraka wa taala. Kuranor fottí ek ayat, sura Barat só, sura Touba só, sura Anfal só. Fottí ek ayat, fottí ek sura jihador amol tók goijjé de, héngilla nam óilde jihad yián. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah tabaraka wa taala kessú manúic ól ummotor fitnar zomanar maze kessú ulamaye keram ól, kessú awam manúic óle jihadore jihador namor maze no raké, jihadore sontras banai felaiyé. Zemon bout ulamaye keram ól, engilla bout awam báiyain óle, tarare zodi jihador hotá hoilé, tara hoó de añára jihad gorír. Zemon ulamaye keram óle hoó, añára modorosa gorír, jihad gorír. Mastor óle hoó, añára iskul gorí jihad gorír. Daktor óle hoó, daktor gorí jihad gorír. Mor muhtaram dustó, jihad yián etor boro amol, jihador cóbdo, jihad mani Allar rastar mazé ketal bade honókkan amol zodi goródde óile jihad hoilé no fare. Zemon, al jihad cóbdo ibar maána óilde juhudun, juhudun mani kucíc gora, lugoi maána. Estelah mani jihador maána, Allama Mulla Ali Kari rahmatullahi alaihi Meckat Corifor córa uggúa Mirkat hoiyóre asé. E Mirkator mazé jihador maána lekédde, bazlul juhdi fi kitalil kuffar. Kafer ólor mukabelar mazé nizor cóktire félai don nam óilde jihad. Engilla Allama Ibnu Hajar Askalani rahmatullahi alaihi Buhári Corifor tofsir, Buhári Corifor tofsiror mazé esposto bábe jihador maána lekédde, bazlul juhdi fi kitalil kuffar. Kafer ólor mukabelar mazé musolman ólor cóktire félai donor nam óilde ketal, yián nam óilde jihad. Hé hísabe mor muhtaram dustó, ze honó manúic óile zodi eno, añí modorasar mazé fonná forair, añí toblig gorír, en hoó zodi honó manúic óile jihad gorír en hoódde óile manúic íba jihad gorér no, jihador nam loiyóre manúic íba jihadore borbad gorí de. Ei hísabe mor muhtaram dustó, Allah tabaraka wa taala jihad etor boro amol, ziyánor mazé kafer ólor mukabela bade ar honókkan amol jihad ói no fare. Ei hísabe mor muhtaram dustó, Allah tabaraka wa taala jihador somporke añárar Diyobandi modorasa, ziínor mazé dourai hádis fora, iínor mazé dourai hádisor kitab ólor mazé Siha Sittar sóuwa kitab asé. E Siha Sittar sóuwa kitabor mazé fottí ek kitab ólor mazé jihador bohós, babul jihad, babul jihad, babul jihad. Fottí uggúa kitab ólor mazé jihador bohós asé. Héngilla fukahaye keram ólor, añárar Hanifi mosolok, héngilla Cafi mosolok, Hambuli mosolok, Maliki mosolok, ze sair mozahab asé, fottí mozahabor kitab ólor mazé jihador bohós asé. Ei hísabe mor muhtaram dustó, jihad yián aziya noiya amol no, jihad yián óilde beci furana amol. Etolla báiyain ól, aziya añára fottí ekzon manúic óile ekkán ciz, añára fottí ekzone bekkú ekkán Rosulor sunnotore dóribolla cesta goijjí, jihador amol yiánore manúic óile dóribolla cesta no gore. Haron jihador mazé hocto asé, jihador mazé moron asé, jihador mazé duk asé, oinno amolor mazé duk nái, oinno amol moza, jihad tita. Yián Allah tabaraka wa taala esposto Kurane Korimor mazé 1400 bosór age lóti Allah boyan goijjé. Allah ki hoiyé? Kutiba alaikumul kital. Allah formadde, tuáñrar uore ketalore foroz goijjé. Ketal mani kafer ólor mukabelar mazé zuddó gora, tuáñrar uore foroz goijjé. Allah formadde, "Wa huwa kurhul lakum." Jihad ziyán asé, yián óilde tuáñrattú nafosón laibo, gom no laibo. Allah formadde, "Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum." Allah formadde, en kissú ciz ól asé, ze ciz tuáñttú dekíte gom la, háite gom no lage. Ze ciz dekíte gom no lage, háite gom lage. Añárar Soiyod Alom Armani damat barakatuhumul aliya e ayator tofsiror mazé ekká bal hotá di mesal de. Ki hoó? Hattól. Hattól sino no zano? Noka mato. Hattól dekíte keñça asé náki keñça nái? Keñça asé mani dekíte gom no lage. Báñgile ká moza né tita? Moza. Ar manúic formadde hattól dekíte keñça. Báñgile moza. Héngilla hañça fol. Hañça fol dekíte cúndor né moza? Hañça fol dekíte cúndor, kintu háisaile ká Baille ba. Dháke nijje no fare. Ya ayyuhal muhtaram dustó, ar macáre formadde, Allah tabaraka wa taala jihador somporke formadde, "وهو كره لكم", jihad dekíte tuáñrattú nafosón lage, "وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم." Ze ciz tuáñrattú dekíte gom no lage, kintu háite gom laibo. Ze ciz dekíte gom lage, háite gom no laibo. Ya ayyuhal muhtaram dustó, jihador amol dekíte beci hoctó. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mor muhtaram dustó báiyain ól, jihad aziya ummot fottí ekzone, fottí ekkán cizore ador goríbolla cesta gore. Ó báiyain ól, añí e hotágan hoitó saidde aziyar mojlisor mazé Allah tabaraka wa taala jihad etor boro amol, ze amol mor muhtaram dustó hádise pakor mazé Allar nobi jonabe Rosule Akrom sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairar rewayot, ek sáhaba Rosulor dorbarot aái hoódde, "Ya Rosulallah, دلني على عمل يعدل الجهاد." Ya Rosulallah, one añáre en ekkán amol dahái do, ze amollan jihador borabor. Kiyór borabor? Jihador borabor de, héngilla ekkán amol one añáre dahái do, one hoiyóre Rosulor dorbarot aiccé. Rosul formadde, "لا أجده، لا أجده." Allar Rosul formadde, "Ó sáhaba, tuñí ze jihador borabor amol tuwar, amol añáttu no fai. Jihador borabor honó amol nai." En hoiyóre, فأعادوا عليه ثلاث مرات. Sáhaba ibáye Rosulor dake tin motto tokrar goijjé, "Jihador borabor amol dahái do, jihador borabor amol dahái do." Allar Rosul assalam, فقال في الثالثة, Allar Rosule tin motto mazé hoilé de, "إذا خرج المجاهد أن تدخل مسجدك فتقوم ولا تفتر وتصوم ولا تفطر." Allar nobi jonabe Rosule Akrom sallallahu alaihi wasallam sáhaba ibáre hoilé de, "Ó sáhaba, toré zettót mazé dui motto hoi baade jihador borabor amol nai, yián no hoi, yián buzi no farór. Kintu mor muhtaram dustó, jihador borabor amol óilde dura. Zettót mazé uggwá mujahid Allar rastar mazé jihad goríbolla neelibo." Mor muhtaram dustó, Rosule formadde, "Ó sáhaba, أن تدخل مسجدك, tuáñr mahaldar mosjidor mazé tuñí goliba goi. Mahaldar mosjidor mazé goliba de, فتقوم ولا تفتر, en bábe nomaz foriba, nomazottún alok no óiba. Nomaz forat táiba. وتصوم ولا تفطر, ruza rakár rakíba, ruzattú honóttin iftar no goríba. حتى يرجع المجاهد في سبيل الله عز وجل. Yahá tok ke mujahid Allar rastattún neeli aá foijjonto, góror mazé wafes aá foijjonto nomaz forat tákiba, ruza rakár rakíba." Honíkiya nomaz forat tái faribá de manúic asé né re? Íbattú faihána nai, fesáram nai, bát hána nai. Éngilla sob somoi ruza rakát táibo de manúic táibo na? Sáhabaye hoódde, "ومن يستطيع ذلك يا رسول الله؟" Ó Allar habib, hé dóronor ham iín hone gorí faribó, hone gorí faribó? Rosule formadde, sob somoi zodi ruza rakí no faros, sob somoi zodi nomaz fori no faros de óile, yián óilde mujahedor amol, mujahedor amol. Allah tabaraka wa taala mujahid Allar rastar mazé neelar sáñte sáñte manúic íbar amolnamar mazé sob somoi nomazor, sob somoi ruzar sóab Allah dan goríbo, alhamdulillah. Arek rewayetor mazé asé, mor muhtaram dustó, مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم القانت بآيات الله لا يفتر من صيام ولا صلاة حتى يرجع المجاهد عز وجل. Allar Rosule formadde, uggwá mujahedor mesal, كمثل الصائم, sob somoi ruza raké dengilla, القائم, nomaz fore dengilla. Saim se murad foroz ruza nahi hai, nafela ruza. Foroz ruza no, nofol ruza. Ó bái, foroz ruza rakí no farir, nofol ruza hotte rakír? Rosule formadde mujahedor mesal óilde, mujahedor mesal óilde, mujahid zettó Allar rastar mazé neelibo, Allah tabaraka wa taala bonda íbar amolnamar mazé sob somoi nafela ruza raké dengilla, foroz ruza de asé asé, nafela ruza. Al-Qaime, Al-Qaime mani mor muhtaram dustó, sob somoi nafela nomaz fore de endilla. Kayem ka mana rat mein namaz porhna. Raitor mazé nomaz fora ki dam, náki dinot nomaz fora dam? Mati. Raitor nomaz fora dam né dinor nomaz fora dam? Raitor nomaz hosto né dinor nomaz hosto? Há? Raitor nomaz hosto né dinor nomaz hosto? Raitor nomaz hosto né dinor nomaz hosto? Há? Raitor mazé nomaz foitto honikka uçó né? Beçiyainde tulí de lati mare de no na? Hosto no né? Rosul formadde, dinor nomaz no, raitor mazé nomaz foredde endilla. Al-qanit bi ayatillah. Sob somoi Allar Kuran ayat telawot goredde, héndilla Allah mujahedor lezor mazé mujahedor amolnama liki dibo, alhamdulillah. Ei hísabe amar muhtaram dustó, Allah tabaraka wa taala jihad etor boro amol, ze amolor borabor Allah tabaraka wa taala ar hono amol no rake. Hádise pakor mazé ziba hádis telawot goijjí, Hozrot Abu Umama rodiyallahu taala anhur rewayot, Tirmizi Corifor hádis, عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس شيء أحب إلى الله من قطرتين وأثرين. Allar Rosule formadde, Allar nozdikor mazé duwa fura ar diyan dakottú aré ador zar kessú ciz nái bóle. Duwa fura ar diyan dak. Ek lombor mazé Rosule formadde, قطرة من دموع في خشية الله. Allar jahannamor bói loiyóre, Allar dor loiyóre, ek sóissa zodi one sógor faní ene uggwá félai faijjó de óile, Allar dorbaror mazé yáttu aré mahbub amol ar no tákibo, subhanallah. Etolla mor muhtaram dustó, ek lombor mazé Allar dorottú neele de sógor faní ibá. Dui lombor, وقطرة دم تهراق في سبيل الله. Allar rastat neeliyóre uggwá rokto zodi one félai faijjó de óile, Allattú ar yáttu aré dami amol ar no tákibo, alhamdulillah. Arek rewayotor mazé asé, Rosule formadde, ar diyan dak. Ekkán dak óile أثر في سبيل الله. One Allar rastat neeliyóre ekkán dak félai faijjó. Haça há no fore, ekkán dak foijjé de bana. E dak ín Allar nozdikot beci adoijja. Allahu Akbar. Dui lombor, وأثر في فريضة من فرائض الله. One Allar foroz nomaz adai gorór mazé, onor kualor mazé de asor sujud, ekkán dak asé, yián Allar nozdikot beci boro amol, subhanallah. Ei hísabe mor muhtaram dustó, Allah tabaraka wa taala jihador moto amol Allah tabaraka wa taalar hono zagar mazé no rake, hetor boro amol. Hádise pakor mazé asé, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, hono uggwá manúic zodi Allar rastar mazé ek rait fara diye, hádise pakor mazé asé, حرث ليلة في سبيل الله أفضل من صلاة، أفضل من قيام، أفضل من ليلة يقام ليلها ويصام نهارها. Allar Rosule formadde, hono manúic zodi Allar rastar mazé ek din, ek rait fara háitte, ek rait ki háitte? Fara háitte. Rosule formadde, أفضل من 1000 ليلة، 1000 rait, يقام ليلها ويصام نهارها. 1000 rait ebadot goijje, 1000 dinor mazé ruza raikké de, ettú aró beci boro boro, alhamdulillah. Ekkán rait zodi Allar rastar mazé one faradari gorí faijjó de óile, Allar rastar mazé neeliyóre, Allah tabaraka wa taala onor amolnamar mazé 1000 rait, raitta uçí ebadot goijjó, 1000 din ruza rakíle ze din dam, Allah hé din dam onor amolnamar mazé lekí dibo, alhamdulillah. Hé hísabe mor muhtaram dustó, jihador fozilotore boyan goille furaibar nái. Ei hísabe mor muhtaram dustó, sáhaba keramor bútottún bout sáhaba keram ól, onora beggúne zano, kengóri jihadolla fagol accíl. Rewayotor mazé asé, mor muhtaram dustó, Allar Rosul Islam zettót mazé, zettót mazé Rosul Islam ekmatro sáhaba keram ólore zuddór awaz diyé, ó báiyain ól, hás gorí añárar Ruáingga maa boinain ól, e hotá gínoré gour gorí fúinno añára, añárar maa boinain, añárar bái bondú óle nizor fuare Allar rastat dibolla toiyar no táke. Allar Rosul Islam zettót mazé sáhaba keram óle jihador elan diyé, fottí eggúa sáhaba óle, fottí eggúa sáhaba óle nizor nizor fuare, nizor nizor bafore jihador moidanor mazé dibolla Rosulor dorbaror mazé házir goijjé. Rewayotor mazé lekédde, mor muhtaram dustó, uggúa sáhabi maiyafua, ze sáhabi maiyafuattún uggúa boro fua yó nái, Zamai yó nai, kessú nai, mor muhtaram dustó, zamai ibá mori giyé de beci deri nor. Uggwá dud há de uggwá bacca kulot loiyóre mor muhtaram dustó, Allar Rosulor dorbaror mazé aigiyói. Allar dorbaror mazé aigiyói. Allar Rosul asé sahabaye keram ólore zettót mazé hon hon neelibálla saádde re, sahabaye keram óle toftic gorédde, sek gorédde, thaimor mazé mor muhtaram dustó, sahabi maiyafua iye gura fua ibá loiyóre zettót Rosulor dorbaror mazé aiccé, Allar Rosule formadde, "Ó sahabi maiyafua, añí to jihador elan goijjí de, mozbut bura bura manúic ól, duañ dhoóñr ola manúic ól, jihador laikká manúic óle jihadot neelibálla, tuñí maiyafua uggwá gura fua loi kiyólla aiccó de?" Allar Rosul Islam zettót en hoiyó, sahabi maiyafua ibáye sogór faní záriyóre hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, ó Allar Rosul, one ze cómot mazé jihador awaz diyó, jihador awaz diyó, e cómot mazé sahaba keram ólor fuain óle, nizor nizor baf óle nizor fuain ólore ador gorí gorí, 'Ó fut, Allar Rosule jihador awaz diyé, Allar Rosule jihador awaz diyé. Ó fut, ekká albeda óiyore jihadot zagói. Háilla binna kiyamotor maçor mazé tui añí cóhidor baf ói fari né sai.'" Héngoríyore awaz diri zettót mazé mor muhtaram dustó, sahabaye keram óle ekzon ekzonor fuare dóri dóri aner goi. "Ya Rosulallah, ar hoilla fari giyói. Há, mottú uggwá dhoóñr fua yó nai, mottú uggwá zamai yó nai, ya Rosulallah. Onor dorbaror mazé aniyore háilla binna kiyamotor maçor mazé uggwá cóhidor bou ói fari de héngilla, uggwá cóhidor maa ói fari de héngilla, honó ekkán kessú mottú goríbar nai, ya Rosulallah. Onor dorbaror mazé gura bacca ibá loi aiccí de, ya Rosulallah. One zettót mazé jihador mazé neeliba, héttót mazé kafer óle ze dagattú tir maribó, ya Rosulallah, e dagattún onor bacca ibáre ekká one kaba hísafe diba, kaba hísafe diba. Zeén háilla binna kiyamotor maçor mazé Allar dorbaror mazé uggwá cóhidor maa hísafe uçí faribán, cóhidor maa hísafe Allar dorbaror mazé uçí faribán, ya Rosulallah, gura bacca ibá loiyóre onor dorbaror mazé aiccí de." Ó Ruáingga musolman ól, aijja Arkanor mazé gura gura maa boinain ónore, gura gura bacca ólore, walla billa tolla hoóidde mor muhtaram, ze cómot mazé kurbanor agottú zettót Arkanor mazé gi, Busidongor uggwá manúicottún nizor zobane awaz fúinni de, gura gura maa boinain ólore háitte háitte ek añçu foijjonto rokto loiyé de héngilla mor muhtaram dustó, Busidongor harir mazé. Ó Arkanor jowan ól, ó Arkanor murubbi ól, aijja zodi sahabaye keram ólor maa boinain zodi mor muhtaram dustó, Allar rastar mazé nizor fuare cahadot dibálla buli, cóhidor maa bolla, cóhidor baf bolla buli, héngilla zodi nabalek gura gura buzor bacca diba de óile, aijja añára gura dor dor fuain ólore mor muhtaram dustó, ek góror mazé sairjon fañsjon fua táiye zodi Allar rastar mazé en thaimor mazé, ze thaimor mazé kafer óle tamam Arkanore giri félai, ze thaimor mazé mor muhtaram dustó, aijja foijjonto zodi añára nizor fuain ólore, nizor baf maa ólore jihadolla toiyar gorí no faijjó de óile, añárattú aró bodkismot manúic ar no tákibo. Ze cómot Arkanot ulamaye keram óle, ze cómot ulamaye keram óle awaz dibo, e cómot añára beggún neeli, incállah, incállah. Naraye takbir! Sabilillah, sabilillah! Al jihad, al jihad! Naraye takbir! Naraye takbir! Incállah, incállah, summa incállah, ar beci deri nai, Arkanor ulamaye óle jihador dóijje, incállah, summa incállah, Arkanor dóijje ar beci deri no laibo. Ulamaye keram ól, uddí somor mazé Arkanor mehénnot ól gorí, incállah. Naraye takbir! Naraye takbir! Allahu Akbar! Al jihad, al jihad! Sabilillah, sabilillah! Naraye takbir! Naraye takbir! Allah tabaraka wa taala añára beggúnore sóiyi gán buzíbolla toufik nosib formok. Ar 10 minit anik, huzur aite aite. Añára fottí ekzone zani jihad gorá foribó de yián. E hotágan honíkkaye nohó, añí honó wazor mazé honó alemottú no hoiyó fúni. Yián óilde honó decor mazé jihad goríbolla, honó decor mazé jihad goríbolla agottún sairgán sizore e koum óle manúic unottún bojauri gorón nan wajib, wajib. Hotágin bicí guruttor sáte fúniyo mara. Honó decór mazé jihad goríbar agottún sairgán amol zodi honó manúic ókkole no goré, ene zodi jihadot lammé de óile, manúic íbar jihad no óibo, cóntaras óibo de manúic íba. Héyal goijjó, muktosor cómo, uzur aite aite. Hoitó saidde, ze zagar mazé jihad gora foré, zaga yíanottún sairgán cis agottú gorí féla foribó. Hoówan? Sairgán. Ekkánor nam óilde edad, arekkánor nam óilde dawot, arekkánor nam óilde rebat, arekkánor nam óilde ketal fi sabilillah. Iyán cóbdo hísabe añí tofsil no goijjúm, Allah mouka zodi honódin de, incállah goijjúm. Ente ekkán óilde muktosor babe edad. Edad mani toiyari gora. Edad mani ki gora? Añára fottí ekzone jihador jozba fúille, ene loli loli zaito sai añára. Nehi hé ye. Fottí ek gorottún, fottí uggúa maincóttun, en honó Arkanot, en honó kemor mazé gor nái, ze goror mazé fañsti gol, duti gol, etti gol cónna nái, en honó gor asé na? Yáte en no, jihador waz fúille, jobba zagói de, zaiyum bóle hériya, kile zodde, ele, hoçé zodde re, kala boi táiddon niki? Ye ka nam he edad. Ze koume edad no gore, e koume jihad no goribo. Jihad zengila foros, edad ó en foros. Edad mani toiyari gora. Ki gora? Añára to toiyari asé na? Allahu Akbar. Allah tabaraka wa taala special Kurane Karimor ayat, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم." Allah formade, musolman, jihador fozilot tui jihadot no zais, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Zattu zettur sombol asé, hettur toiyari goro, toiyari goro, Allah formade. E ayator tofsiror mazé Allah Rosul formade, "ألا إن القوة الرمي، ألا إن القوة الرمي." Rosul formade, edad ka mana tir andazi sikhna hai. Edad mani tir mara cíkon. Iya tir mara asé na? Iya ki? Guli mara cíka. Hozone zano? Ére zaki itte Kalahati? Kalahati? Hozone zanos? Há? Toiyari no gorí hoçé zati hoijje? Ei hísabe mor muhtaram dustó, ek lombor edad. Edad asé dui kisim. Huzur aite aite céc gorí félaiye. Ek asé edade imani, ar ek asé edade maddi. Edade imani ka mana, one zettót mazé jihadot zaiba, jihadot zaite hare mara foribo? Hontarare tuñí mukabela gorí faribá de, hontarare mari faribá de, kengori mari faribá de, hotúnot mari faribá de, ín beggín cíka de jihador elóm. Nomás sára, nomásor foroz no zanos, nomásor wajib no zanos, nomás foitto giyós, nomás óibo na? Óibo, no hoito. Te nomás zodi no foitto gele, jihadot toiyari no gorí, bok bok hái jihadot zaibolla ki gorí sódde? Fet bore bore hái, foicá gún zomai eri, kessú toiyari nái. Hé dóro jihadot zaito sódde. Ei hísabe mor muhtaram dustó, ek lombor toiyari, en toile madda imani ka mana, onottún jihador elóm zana foribo. Ó Allah, jihador elóm beci beci dorkar. Onora beggúne zano, ei Hamasor mazé, Hamasor mazé onora Gazzar mujahed ókkole ze cómot mazé Israil loi hámla gorer, onora video ólor mazé faiyó, añí onora ekkán muktasor sura gorí hotá giyán dahá didde, ze cómot mazé ek Gazzar fóuze, ze cómot mazé Israilor ekkán góror mazé hámla goríbolla buli goille, hámla goitto goille de re, mor muhtaram buzurg dustó, e zaga yíanor mazé uggúa maiyafua ar uggúa juwan maiyafua, uggúa ma, duwá.